Jæja Hallgrímur, þið eru sáttið með 2-0 sigur í dag og síðan er Evrópubolti á næsta tímabili. Já. Já, við erum bara gríðarlega ánægðir með það. Við erum ánægðir með að haldið þið dampi út allt tímabilið og náðum þessu öðru sæti sem við settum okkur sem markmið núna hérna fyrir úrslitakeppnina. Vinnum í dag, kannski vorum ekkert frábæri til að byrja með og Valur voru svona yfir meira með boltan en hérna en leikurinn breytist við hérna dauðafæri sem við fáum og klúrum og þeir fá hérna rautt spjald og við skorum á vítinu og eftir það klárum við leikinn bara mjög professional, þannig að ég gríði að lána þessu. Já, það er gott. Þið náðu öðru sætinu ekki kannski alveg allir sem að bjuggust við því en þið kannski hafi svona verið tilbúnir að ná svona langt? Já, við vissum fyrir tímabilið að við værum með sterkt lið og það sem við erum að vinna núna í 2 ár með sömu svona prinsip og sömu atriði, þá töldu okkur að vera sterkari árin í fyrra og það er hins vegar rétt að ná öðru sætinu er gríðalega góður árangur. Það er, eins og ég, það er mikið búið að ganga á hérna á KS-svæðinu. Við erum búin að vera hérna fengum hérna nýtt gras og fullt af sjálfboðliðum og vera hérna að byggja og aðstoða og svona mikill uppgangur í félaginu. Við missum leikmann, markaðasta leikmann okkar fyrir úrslitakeppnina, höldum samt áfram hana á úrslitum. Við missum 2 menn úr tímabilið eftir það, en samt sem aður höldum við áfram að gera vel, þannig að ég er gríðarlega ánægður og stoltur á hópnum og gríðarlega ánægður bara með alla sem standa að KS. Ok, frábært, takk kærlega fyrir. Takk fyrir.